Hej, tais no kuv ua na. Niam, koj tsis nkag siab puas yog? Kuv twb qhia rau koj lawm tias cov zaub mov no kuv tus ua no ne thiab kuv los yog tus yuav thiab na. Nas Lis, koj li no xav tau li cas no? Ua cas koj txawm sim hloov mus yog tus neeg tshiab lawm na? Yav tag dhau los niam tau ua dab tsi tsis rau kuv, kuv tsuas yog xav rov qab muab rau niam xwb na. Tam sim no, no yog kuv niam na, tsis hais thaum twg los xij, nws yog tus uas yug kuv thiab tu kuv. Koj puas nkag siab qhov kuv hais no na? Me tub, koj tsis tas hais los, me nyab nws tsis txaus siab rau niam, niam nkag siab nws yog tus txhaum. Xav li cas los niam yeej noj mov tau, noj mov qhuav li no los niam yeej noj tau ib yam. Noj mov qhuav li no ua rau kuv poob ntsej muag dhau lawm qhov kuv saib xyuas tsis tau koj. Nas Lis, koj ntseeg siab los hais tias koj yuav ua li no? Koj yog tus hais xwb na. Ok, niam, qhov nyiaj no muab rau koj khaws cia. Khaws cia mas. Tsuag, xav noj dab tsi los kuj yuav kiag noj, xav yuav dab tsi los yuav kiag, yog tsis txaus kuv mam muab ntxiv. Hnub no tsis tas noj mov ntawm tsev lawm, pliag kuv mam coj koj mus noj mov sab nraud, tos me kuv hloov khaub ncaws tso na. Os, yog, koj cov zaub mov tag nrho na, koj kav tsij noj ib leeg mus na. Niam, nws mus lawm, nws mus lawm niam, suav saib tau npaum cas no. Tiav lawm lauj. Niam, txaus lawm, txaus lawm na.